Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 13 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18. Aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Aˉ chuˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ cawˬ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ. Yehˬ paˇ yehˬ keu g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ k'o, aˉ chuˇ htaꞈ ve kaweh shawˆ ve teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui g'a hpuˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a laˇ k'o, aˉ chuˇ piˇ tuˬ awˬ pon g'oꞈ k'awehꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ poꞈ g'a htawnˍ k'oˆ a leh g'a pfuhˇ tuˬ a ve le. Hk'aˬ htaˆ laˇ k'o, hk'aˬ htaˆ htaꞈ laˇ k'o, hk'aˬ htaˆ ngaˬ hui piˇ baˬ ve yoˬ. Leuˉ leh maˇ k'oˆ shiˍ tawˆ ve le. Maˇ k'oˆ shiˍ tawˆ ve awˬ yanˇ k'o, maˇ k'oˆ shiˍ g'awˆ teh k'o, oˇ kaˬ lo dawˆ teh k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hpfuhˇ yuˬ leh awˬ g'uiˬ k'oˆ dawˆ teh k'o, k'ai k'o, aˉ chuˇ tcuhˍ laˇ ve, htaꞈ laˇ ve, hkaiˇ laˇ k'o, haˆ g'a piˇ baˬ ve. Aˉ chuˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw cheˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw aˉ chuˇ htaꞈ k'awꞈ bon che maˇ g'a k'oˆ ve, cheˇ k'awꞈ k'ai tuˬ, aˉ chuˇ htaꞈ k'awꞈ che tuˬ te maˇ laˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˉ chuˇ hk'oˆ suhˆ hpaꞈ ce kaꞈ, suhˆ hpaꞈ hk'oˆ aˉ chuˇ ce kaꞈ, suhˆ hpaꞈ ceh tiˉ pawehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi awˬ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, aˉ chuˇ aꞈ cuˇ leh kaꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ aˉ chuˇ chi ve chaw aˬ htoꞈ ma te cawˬ la ve law le. Hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, aˉ chuˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve hkeu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh aꞈ maˇ k'oˆ, hkui sheh aꞈ maˇ k'oˆ, aˉ chuˇ tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, laꞈ sheh aꞈ suh tcuhˍ ve, hkui sheh aꞈ suh tcuhˍ ve aˉ chuˇ chi yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo chi uˉ tcuhˍ, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ te leh hk'awˆ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo aˉ chuˇ tcuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ aꞈ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve, aˉ chuˇ chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ponˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o, yaꞈ shawˉ k'oˆ gaˇ ve aˉ chuˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hko jaˇ lo cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve, cheˇ cheˇ ve aˉ chuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Aˉ chuˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi tawˇ pa haˉ yehˇ a ve htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ chuˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ gaˇ ve aˉ chuˇ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ chuˇ tcuhˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, aˉ chuˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˉ chuˇ tcuhˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve tawˇ hkawˇ aˉ chuˇ aꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo k'o, aˉ chuˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve law le. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, hpu shi htaꞈ haꞈ ve pa taw hpu shi hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ hpaˍ chaw aˉ chuˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ de lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, aˉ chuˇ hoˆ a ve pa taw, awˬ yiˍ yiˍ la kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'a k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn cawˬ ve yoˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn cawˬ, ha pa hpfuhˇ awˬ lawn cawˬ ve, a naˍ awˬ lawn cawˬ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve cawˬ ve hk'a biˇ yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw lo ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ a mvuhˇ htiˇ la tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ, ngaˬ hui aꞈ hoˆ beh laˇ ve aˉ chuˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ shi heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve dawˇ haˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve aˉ chuˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chaw g'a chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'o, Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a laˇ k'o, ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Chaw k'oˆ ve chaw, hpu shi ca ve htaꞈ ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Chaw k'oˆ ve chaw chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ tcuhˍ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ shiˍ maˇ nawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ hpehꞈ tawˆ la k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve leh luˬ ve shonˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ huˉ nawˬ nehˆ k'aw keu taˍ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca leh aˉ chu chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ca leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ loˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ ve aˉ chu k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve, leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, co ha hpawˇ ve aˉ chu hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la g'a mehˍ. Aˉ chu chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ chu buiˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve awˬ cehˬ, aˉ chu tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te. Nyi maˬ teˇ maˬ, aˉ chu chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Aˉ chu chi ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ htaꞈ paw sha tcuh piˇ a ve pa taw ceˇ. Chi pa taw Yawˇbaˆ paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve le. Mehˆ teˇ meuꞈ hk'aw tiˉ, k'o Yawˇbaˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh peu-eˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha te tcuh ve pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e te ve, Yawˇbaˆ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma te naˬ tcuh ve, te toˬ te leh shaˉ chi tawˆ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ tuˬ naˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui geh laˬ laˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ 10 ka naˉ 10 awˉ lawˉ teˇ taw k'oˆ ve, Saˍtanˍ laˬ k'oˆ lehˬ, luˬ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Saˍtanˍ chi awˬ aˉ chu chi teˇ ceuˬ luˬ te luˬ te sheˆ ve k'oˆ ve aˉ chu teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ puiˉ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chi awˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ aˉ chu chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a tcuhˍ hkanˍ tuˬ awˬ pon, aˉ chu tcuhˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˉ chu tcuhˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, aˉ chu tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ lo k'o hk'a leh, aˉ chu chi teˇ ceuˬ chi ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ aˉ chu chi teˇ ceuˬ tcuhˍ ciˇ laˇ ve yoˬ, tcuhˍ ciˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Aˉ chu chi teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ g'a tcuhˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a tcuhˍ ve le. Yawˇ nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo k'ai taˍ ve, g'a mawˬ aˉ ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˉ chu tcuhˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Aˉ chu tcuhˍ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la sha la laˇ k'o, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chi cawˬ la ve law. Naˬ gawˬ leh tuꞈ hkanˍ laˇ k'o, G'uiˬsha ca puiˉ kaꞈ, paw la sha la laˇ k'o, G'uiˬsha leuˇ ve 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 te 19 hk'aw lo nyi htaˇ, Heˍsaˍhkiˆ chehˇ haˍ jaˇ htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve pa taw, G'uiˬsha 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve pa taw, liꞈ hpu shi mawˇ jeˬ te kuiˬ yehˬ lonˉ g'a te htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh ca nyi la ve, Baˍbuˍlonˍ chaw k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍyaˆ chi na nyi ve, Aˍshuˍleˍ tehꞈ k'oˆ Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma mawˬ aˉ le k'o, hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ piˇ-oˬ k'oˆ ve, Eˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve chi htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ maˍ piˇ pa taw, teˇ nyi k'o Baˍbuˍlonˍ chaw chi lehˬ nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui caˆ muiˬ tuˬ hkuiˬ muiˬ tuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve ca cawˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ G'uiˬsha aˉ chuˇ tcuhˍ tcuh laˇ tuˬ ve nawˬ htaꞈ tcuhˍ tcuh laˇ tuˬ ve, aˉ chuˇ tcuhˍ ve htaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ tcuh laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve taˇ te. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha hpehꞈ a kaꞈ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceˬ hk'a shuˍ yawˇ nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuhˍ tcuh laˇ ve aˉ chuˇ ngaˬ hui maˇ g'a tcuhˍ tuˬ awˬ pon nyi ma taˍ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nehˬ lehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ chuˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi tcuhˍ laˇ k'o lehˬ, naˬ ve yoˬ mehˍ, hpeuˆ naˬ ve yoˬ mehˍ, haˆ haˆ g'a piˇ baˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˉ k'oˍ hk'oˆ lo yawˇ ve aˉ chuˇ tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, aˉ chuˇ tcuhˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo aˉ chuˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ g'a ve aˉ chuˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ lehˬ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh k'ai ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ chuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la maˇ g'a. Chi ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh chaw yaˇ k'ai puiˉ ve pa taw, neˇ Saˍtanˍ chi ve kaꞈ aˉ chuˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ lawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ htaꞈ te luˬ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ aˉ chuˇ tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, lehˬ venˇbaˆ maˇ te taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui caˆ muiˬ hkeuꞈ muiˬ la ve htaꞈ hkiˉ k'o kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˉ chuˇ tcuhˍ tcuh laˇ ve lawˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a tcuhˍ ve aˉ chuˇ chi ve htaꞈ yawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ aˉ chuˇ tcuhˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˉ chuˇ buiˇ hoˆ taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve lehˬ, aˉ chuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ chuˇ tcuhˍ k'o naˬ ve yoˬ. Aˉ chuˇ tcuhˍ k'o awˬ suhˍ tawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, daꞈ la kehˬ la peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ aˉ chuˇ tcuhˍ laˇ ve, te tcuhˍ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ hpfuhˇ baˬ taˉ la peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a jiˆ laˬ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heh puiˉ heh hk'aw lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aw lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh nawˬ geh lo bon lawˬ bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon nyi ma maˇ bawˬ leh bon yehˬ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, bon yehˬ k'ai htaˇ kaꞈ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ceh kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo daꞈ jaˇ ve awˬ dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve leh, chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve laꞈ sheh chi leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve nyi ma pfuhˇ puiˉ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a hto tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a tsuhꞈ tsuhꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Tuꞈ hkaˍ kuiˬ miˬ guiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi po a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha. G'a htaˇ g'a dawˬ tuˬ hpeꞈ dawˇ ve hui daꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ mawˬ. Lawˬ hpaꞈ uiˍ sheˆ laiˉ ve tiˉ cawˬ k'o, nawˬ ve a loˍ nawˬ g'aꞈ yuˬ maˇ peuˬ. Nawˬ shaˍ ha lehˬ ve G'uiˬsha geh cawˬ ve, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'uiˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve naˆ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ gu na-e laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkaˍ haꞈ g'awˬ chehˇ htaˇ, tawˇ sha laˇ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ aꞈ veuˬ. Tuꞈ hkaˍ kuiˬ miˬ guiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi po a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha. G'a htaˇ g'a dawˬ tuˬ hpeꞈ dawˇ ve hui daꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ mawˬ. Lawˬ hpaꞈ uiˍ sheˆ laiˉ ve tiˉ cawˬ k'o, nawˬ ve a loˍ nawˬ g'aꞈ yuˬ maˇ peuˬ. Dawˇ sha ha lehˬ ve G'uiˬsha geh cawˬ ve, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'uiˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve naˆ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ gu na-e laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkaˍ haꞈ g'awˬ chehˇ htaˇ, tawˇ sha laˇ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ aꞈ veuˬ.